Trøndur Nolso atter I Gundadale. Einsamallir vi boltenon, sastan og overavøtle. Ujonon må nå aviva vetja støyra berminne, henda vevergåva gjerandesmorkunen. Inn I 16 meter, tvillinger einsamman og Malmö, skjuter han og nete! Domaren dømmer mål! Ein hestardag 4:35 åren søjane, var Trøndur store hetjan I Gundadale. Angandøy, monosonekver soringar og TP-fjepparar hava veri I havn til en fotballstist som tandegjen I 1976. Vi så innan hattrykje og I 3-0-sikronon og I avgjerande distonon I landskapingene, trykja I en TP eit glæseligt mestareheite, og vekte samståndes hape, dikkasta åsiren av heimavøtle og innekvar. Nu og askoarar ikkje langkur av fagna honom, ta han einsamallir feravøtlen vid boltenon. Hovast Parkinson-sjuka legger honom einboar I vegen, alskaren til bolten, kortene framvist han samme. Trøndur Nolso var samma vid øron, og I mynten av størfing og tepi endurrasnene og I 70-årenon, og en tøyande spelare og en av helgavoligenon som har vært I føreskon fotbollte. Da kom atter så etter TV-li, så helt det var ordentlig nøybrott I føreskon fotball. Det spalte kjøtt, spalte moderna, spalte 4-3-3, og det gikk utrolig kjøtt for seg selv. Det spilte etter munnen tidlig et slag av fotball som man ikke ser I forrige fyrre, altså. Det som stendet fast til meg, det spenningen, og så draktnar eisen så her først og kvitstrupte draktnar. Det noe spesielt, og eisen distner som blir sattende, at TP er noe størst I seg selv, til dem der kommer han har spillet, og så får der en bakka som oppkallar en etter, det er en tvøra bakka her som Sirena stod, og Askvarn satt de andre stod, ja. Det var dreimakjent til å gå smadrøyne samtidig. Vi hadde at største alle smadrøyne samtidig var halve TP-er, eller hele TP-er. Det var jo Henrik og Trønt og Åsmund. Kanskje et av beste av alle som vi I førre nærkantøy. Det var absolutt det beste av alle ta, altså. Og vi tar 46, Angelini om det, altså. Det var hver sin lei og almindelige gårder. Sammen var det særlige gårder. Det akkurat som at hvordan onker av dem tog fotball nu en øren over enn vi der hadde gjørst. Her høgtemeton at vi endan det det. TP alltid best om det her vinner til å tepa, så det alltid best I okra heimene. Oi sommarskru og björs og rottjen la. Sterska fotballsivenjan av Tvøroyri ikke kommet av onkon, tog det var her at fotballteren av fyrstan tog spretti I fargen. Longo I 1892 stånade der fyrsta uidrottafela I landenon, Tvøroyri bollklubb. Stitekare var en unker studenter ur Trondheimsvaje, Paul Effersø, som I Lestraron og Asoro Akademi, hei vært mittel der fyrsto I Danmark, og I Uikavo hetta nudja bretska spillet. Det neivan av tilvilt at uidrottarrørslan I fargen hever sin opprona av Tvøroyri. Her valda I altamåte, orreie og bjersikne. Tvøroyri mentes du stauron minnelia etter at einahandelen var avtidjen. T.F. Thomsen kjøpte husene til kongelige handlenon og feksar flere uthandlar og nekv skip. Sommertøy får J. Mortensen undersøkt omfattande vinno- og reiarevirksomhet. Han hei største handelen I landenon, omframt en 20 uthandlar og en 30 skip. Skipsfiskeskaperen tok dikas I hese årene. Skipene løtte veiene opp av handelsbygdenon, og nekv ungfolk flottet til Surier at arbeida og sette bekvær. Skipatellet seksfaldagist årene fra 1891 til 1900, og folketellet av Tvøroyri tvøfaldagist. Og langt fra første dag saunais begge høver og laver nødja fotballsfellet I bygdene.
Tøynar ta var ju av vet att vara väl uppgångsstöjer som mest i annan bojen som det blev var sore. Och tag just om man brukar ta stora firman till stora företag Thomson och Mortensen så har ju nästan 8 landa. Det är det samma som att här hade ju hem visser inspiration om fotboll som en uttrott som kunde ökas av ödlon. Att vinna som vänner till döms Mortensen Thomson tar stola i tepe så öliga gott. Och är vi eisnet att har något intresse i Thomsons män var så öliga uttrott män. Och Mortensen kanske var inte så några uttrott män tar stola i på sin mata örvisen. Og i time og kappingen som fire skipeier var om et førisk fel fyrra parsten i 20. øld skæra i tepe framur. Og i 1911 vinner tepe første finalena om von Merensteipe, som fyrsta steipakapping i førisk om fotbollen. Steipe ville vunnet til Aknara Olasøk i 1914. Ta sast tepe av fyrsta sinne og i etkjenta svartkvida bonanon som der var spalt og i sojane. Mest ville kappast mot i hape. Disten tarra mittlen, få tullja støve som størdister. Her sugjas liene distast av Tvøroyri og i 1926. TP vinner i 30 åren om landskappingsna om Bulldog-steipe og stafester sina støve som fremsta fotballsfella i landenon. Kappingen vi hine feløyene, harnar korsten jo i kvarjon, og ta i det under krunon virre ferdig under årlig og FM-kappinganar, og skiftande vinnarar til fyrståarene. TP smeier seg ikke borster, her av der vunnet masterheite i 1924. Og i halvtrusjåren tråkar KU TP av, og verer nødt størlig i føreskån fotbollen. Men av Tvøroyri hever TP framvige sin skansa. Spelare som Mervin Dimon og Arne Nolsø borgar fyrir Gøsko og halvtrusjårene, men masterheite TP ikke langer ment å vinne, hovast der vi først vinna steipakappingsna. Støyer var kommet i fotbollen i TP. Lengt var mittlen sikranar. Seit nu halvtrusjårene og trusjårene i ødl måtte kjennes som en lang øyemarskar ganga til aldersforsettannon. Samfellagslia hadde halvtrusjårene i eisne vært tinkjante vid fallande virksomhet og borsterflyting. Men smått fyrir a løysa ui. Og at Tvøroyri så mong, som må ungon Aron leita vi ut i heim at vika sjonarinjen. Flere kom og atter vi gagnlion uiblåstre. Ein tarra som får ut var Sverre Midtjord. Og Sverre leie nok, han var ein tarra som leie lunnar under ungdomsarbeid i tepe. Seint i trusjårenon fer atter a brakta i tepe. Ursliden av medvusen ungdomsarbeid i nøkker år ungefærna suttjast. Felaie vinner nu fyrstu masterheiten i ungdomsdeltenon. Tranchalie vinner i 1912 og atter i 1971, begge masterheite og steipakapping. Her TP-drangener i 1972 og i steipafinalene 3 år i rea, men tepa i Gondadale fyrir hape. Og i blåsteren som unge TP-spelerne mennast av hese i årene, få at der begge borstere og heima. Ta for håpet et utrolig godt liv, teknisk, som annerledes fotboll enn man var vennig vid. Det blåste sindre punkter at nu må man spila ikke mer ut. Og ta kommer hese drønsene som nevnte, som Sverige arbeid nok vi, helt nok saman atler. Han gjør det øyelig godt ungdomsarbeid, og ta kommer teir opp. Og ta visst jeg blivet helt utrolig godt liv. Jeg har alltid beundret Hape som et liv som har spilt verkan fotboll, det må jeg si. Det er liksom gav vi åkken. En utblåster eisen til verkerspil. Det var her nålse. Han var akkurat han sette noen standarder til han begynte i HP. Altså. Han var eleganter og det var han man så opp til, først og fremst. Hollandske totalfotbollter begynte jo eisne at gjøre omskje så leis at man fra tog enska fotbollten som partvis säger myntat den förska eisne. Får man nu att söka på den tyska och den holländska fotbollten och det smittar så är eisne här hemma. Och samtidigt rakte man några otroliga goar årgångar. Grower i fotbollten i Soverøytene tulja og i 70-årene, ikke bare at Tvøroyri,
tog sovri og i vaje stender VP eisen i fakron blomma. Kappingen hørmittlen grannabygdenar, og fyrra parsten i 70-årenon var voppengar månen av Tvøromånen. Da jeg kom så nødstrøs, så hendte jeg en brøyting her, bare i VP-linjen. Hannemann og Ole og Pottl, og det kom helt nøyt VP-li, sett bygd opp. Men ta hendte en utskiftning til TP, men hun var ikke å komme gongt. Så jeg pleide å si det ganske nok så frekt, at ta brukte jeg nærmest TP som sparrespartner, og så vinne HP. Og samståndet som VP røkker av mal og søgnere strempene fettla HP, her sørgjast der i offerakati etter steipasiren i 1944, røkjes så smått fyrir en jøknobrottet til TP. Og i 1945 teker Danen Peter Korst vi som venjare til aldersforsettan. Så kommer det Peter Korst med 1945, så han var en fantastisk venjare. Faktisk, her største er det, at jeg vet. Og så fikk man sjå at jeg sier, enda Stimon er gode fotballspillere som Tvillingarna og Osmund Trond og Henrik og Gordon. Det kommer sånne gode stimer som akkurat til tøyen er. Det var nok stort å spille sammen med Osmund Trond. Og var trutcher alle bare. Og var alle lykka kjøter og jeg kanskje ikke akkurat det samme kompetansen her, men det fungerer veldig godt. Og alle trutcher orsker lykka godt. Halvfjersene oppgang og i Føroyan, og at førere kjenner de eisende fløvene av framboren. Folketallet økest. AF-skolen som begynner i 1944 gjør at ungdommeren fjølkast i øtene. Og i 1945 vil størst nutøymans flekarvirke tidlig i bruk av førere. Nødt skip vil kjøpt, trålarne Soringur og Rantjen og løgneskipet Blafosser tridja nødja virken og nekvarbeie. Og samme år kommer ta nødja Smirel. Nå nesten ikke marskfire, hvordan ekfera folk og bilar kunne flytast mellom Sorøytene og Meilandet. Eitt nå kommer bjerskjøkene etkjenner Atlanbojen. Vinnarna Tvøroyri begynner å komme fyrir seg. Folk kunne ikke alltid tjekast om det var den rette hattrum man brukte vi til at det var kommunen som for inn og stola i vinnene kvart og så innan. Men vinnarna kommer fyrir seg. Arbeidsløse ikke meira, folk har ødel arbeid. Og det kommer en annan ante inn i vår bojen og bygdene, om du vil. Og det har nok visser eisene at det merker eisene fotbollen og den geisten som var nøye hvor fire kunne spille fotbollen. Og i TP vil det gå en treste ferdig under en nytt kappingarar i 1976. Nødger venjare teker vi. Og islendingeren Kjartan Sigtriksson løser av Peter Korst. Han krever nekva av spilleren og ferder og ekvilja gåa venjeng. Den østlandske treneren Kjartan Sigtriksson, han hadde en stor avvarskan. Jeg følte så det som at den fysiske parten kom helt av plass da. Det orska vel, og jeg helt eisen det orska bedre enn Habjørner. Jeg ble trenet 5-4 viker. Det var nok snart. Alt jeg selv. Og vant i eisen om veteren. Og har en kapping ikke gynt. Det gjør det gående med. Det var en øyelig kapping om å være kondisjonssterskere. Og greia som kallet for denne bakken, hvis han var tilbjøs. Og det var nok så... Det var en øyelig kapping, hvor jeg kunne klare bakken, og forsøkne bakken først, eller mesta. Og så fann man eisen til at menn begynte å renne i London, onkurann Tronsjøy, onkurann Europa. Nå mest man eisen til at nå ble kapping og slapp lia. Da jeg startet etter at i Tronsjøy, da var det ikke problem å slapp lia da. Og i Danmark kommer ungerspelare av Jyllands-serielinon Esbjerg og UP. Han mellom fremstå danske unglingar av Telvan, og at TP-mivøtlenon strategiske gaver hans kjønnligar. Heromframt regnes han eisen i hotler som stod til høvesvenjarnon. Jeg havde jo i Esbjerg spillet med 4-3-3, hvor alle her spillede med 4-4-2. Og da vi havde 3 kanonfarlige angriber, så var det helt oplagt i min verden at indføre det system. Og den vil jeg godt tage, at jeg fik overbevist Kjartan om, at det var en god idé. Lanko i fyrsta distnon i landskapingen i 1976 sås titt treitaleis og alle spiller til TP. Øtlund måtte ta standa greit, at trufalde fyrjamesterne Hape hadde funnet som jævnlyga. Det største
i havn mot hopp. Och de är inte ordentligt räffisarna, men det var så blev 4-3 till hopp. Och ta skåra ge till 4-4. Och det bland lärde. Och man var inte stand i det kväll faktiskt lite. Alltså. Jag vet att Kerstin var så han var målmart den dagen. Men han blev så över att han var nästan rägård. Det har många diskuterat. Alltså. Och det var så att han enda kampen och tappt. Jeg tror nok, efter den første kamp, vi tager 4-3 med HB, og hvor vi egentlig finder ud af, at vi spiller fuldt lige op med den, der sker der et eller andet med, at vi tror på det her. Sætne distren mellom TP og HP og i landskapens nyhet og Arre gjørdes nu avgjørende. Og Semøyre gjørte TP barst og leie seg av Masterakos. Og så ser du Henrik Hanti av vatten over i nete! Det blir 4-1 til TP! 4-1 til TP! Og alt første Semøyre henter i leiseren opp. Ta TP vinner og HP i 46. Ta det ikke bare TP-leger, ta det altså stjøtner i lagsjåkene. Vi spiller Drønsjalint og det ble 4 minutter ikke mer. Mittlen TP og HP var kostene så stått i FM-kappingene at ungen avgjør fekst for den seneste lagdeie. Vann TP og UEFA Semøyre var første masterheite og i 25 år veruleitje. Och kom så för att tror jag i alla. Ta halt jag ta tror jag går bort. Och finns 22 mål att sätta det. Och så det Peter Hammer han lite bort och man är vänster så ju över en hetta nu bra in och så kommer Henrik här på fotboll bort över i nätet. Fin. Timmar. Nu så brukar domaren TP färgmästaren. As programmet blev lagt alltså så säger tränare Östervänjan Charles Sigurdsson att det skulle träna 5 förnar om veckan börjar vi. Och vi vill satsa på i förmästerskap. Vi har alltid angat vi så få in samman som vi gör. Jo, det är nog av ungdomsspelare mot Tvøroyri. Jag har tränat efter avkunna program som kommer från England. Longo i idrottatøynt noen i utvarten og samme kveld som TP har vunnet masterheite, hørtest orkestre Sputnik og Tvøroyri spela TP-sanchen til heiers for ferjamesteren. Så kommer det her til Hettelands vi tjamper under der, og mørre verda mesta for nekar heies ja. Hei, her ifra Karsvar vinner for list, så vi sutja TP i fist. Når jeg sådan tænker tilbage på en kamp fra 1976, så tænker jeg mest på en frygtelig masse tilskuere, i hvert fald mindst 500. Og det er ikke så tit, man ser det i dag. Og så kan jeg også huske den der med, at når der blev fløjtet, så løb vi fremad. Altså op og pres, lige med det samme. Og det var bare sådan, det skulle være. Det var aldrig noget, vi sådan talte om eller tænkte over. Det var bare sådan, man gjorde. Det var som lidt sådan i London, altså. Det var vi spændende øje frametter. Og det var året når jeg kunne vente sig, så var det altså. Så satt bolten bare i neden inn med det. Jeg har alltid også spilt pressfotboll alltid. Jeg presset hinner. Og jeg går kontroll til det. Så det er som rikker jeg best alltid. Spillet sådan var tørselig godt. Så alles fotboll til frem i år. Der lå vi av fra første brukslige og alle tøyene. Spalte kjøtt, helt kjøtt. Spalte kjøttere enn HP. Det var aggressiv i sin spillestøyle. Kunde spela hardt eisene, men det spalte vel og kjøtt. Det er i kjente TP hese i årene, og som vakte dem så godt omdømme om Atlante, var et kjøta og daran til alle spillet. Ikke fargen trutcher framurskærande framherjar var i å hesson TP-lige. Her sørger start til gonge av gamla leikvøtlen av Semøyre, og i nustenter som et fotmenne i vernekvar og gleimande løter. Tvøiborane Osmonter og Trønder Nolsø og attair innan Trøndersveie. Bandomsheime Golahuset i myndene. Heiane stått til nødja leikvøtlen tja TP vi Stora. Eigan bæro i mynda ser, hvordan vår i heie være, har du heser trutcher veri unger i det, og haft så godt underlente at dosa sera. Jeg tror,
kontra Osmond og Henrik, det er jo en trio, som man sjældent ser. De er jo lynende farlige. Det arbeider utrolig vel sammen. Det virker som at det hugsa nok så ens. Det er nærmest telepati. Og jeg tykker til at tvøborer en all opp til en 4 måneder, det garanterer han. Dribblingen til Henrik, det var nesten det ringeste at få helt nydelig faktisk, som veiespillere. Men han skapte seg her avdriblingene og tøvnplås til, og til utnyttet av øye vel, Osmond og Trønder. Det som særstatt vi Henrik til dømes, det var for det første han sa skjødløyde, og så har han tøtt og driblingene altså, som var nesten mål til å få bolten fra. Altså. Og så hadde jeg tvillingene våre funnet for en annen utrolig og vanlig vel. Altså. Osmond var øyelig av fyrre, altså rannskjøtt og god skått. Trond var mer at vi i høttene, skåret mal i høttene og elegant å være nesten. Det luktes ikke sånn å lukke. Det var 2 forskjellige typer. Osmond, han var mer at han direkte, men Trønd var mer at han tekniske som domte vel at ha bolten i varvarsle, og det var ganske mer tekniskt enn Osmond, men annars var det rett og løgjer. Och det börjar ju så att Mian startar ju alla gånger. Och så startar jag också Mini. Karl tog mot så där för att få vidare i motståndarna sen då. Och så bytte man om automatiskt så att man har spelat några minuter så får man ju alla börja spela. Han vanligt. Det är ganska det som var nytt vi tog i linjen. Att det skiftas väl plats här framme. Och linjen hade illt för att finna det och skulle ta emot det. Och jag skiftade i ögonen och kryssade på en annan sådana. Det var ögonen att täcka upp så har bjärn med det. Och går ögonen stärkare kondition. Tannsøtti FM-smakkeren hei givet TP om bredd, spenna seg opp at meira ut til tess at endurvinna meistarheit i 1926. Manningen var i stavrund han sama som var i 4. Jens Johannesen flotti av myene at i vergena fyrir Boa Djuros, som får borster i Lesarørendon, dansk HF-læraren Paul Erik Smedemarsk var nutsjur av myene, og Paul Leanberg løste Torstrøm av minstra batje. Og John Rødgård tok nå vi som leikande venjare, tog Kjartan Sigtriksson var given i fellan. Og vi startede måske også lidt før. Dengang var det tidligt at starte i starten af februar. Det er det så ikke i dag, men det gjorde vi så dengang, og det var måske lidt før de fleste andre. Det ville være fremst og best av oss. Det ville ikke være 18 for nægrene. Det var en kapping, vet du. Av atløyene, altså renneist og største i sånne geisen. Det var fremst, altså. Og så har jeg altid haft det princip, at alt, hvad jeg foretager mig på en fodboldbane af træning, skal helst være med en bold. Det vil sige, at alt, hvad vi havde i konditionsøvelser, foregik stort set også med en bold. Mivadren, ja, han blev så god vid att jag fick Jan Rödgård att spela här. Han var liksom generalen så där. Han tog till öle väl att fördela spelet, spelade öle roller. Vi hade han en rätt stor avskan och det hela jag täpper. Jan var med till någon och Delmar. Det fungerar fint. Det har gått att sända bollen fram till lokan och spela ett hörn just. Delmar var en tekniker borta där och han var ganska skruva skjut men han var finner här med helt på bollen och då det en några finnar elvägar. Och spelade gott fotboll på Tomaten. Det får sjunga myna och spelade också shot. Så prövar man nästan långa elvägar över till särskilt Henrik. Då man går lägga en bort Tomanheim. Så är han med. 1926 gjørtes det et minnelig kappingarår til TP. Taimon etnaist av fyrsta sinne vinna bægelandskapping og steipakapping. Steipakappingen om Isafjærarsjulena enda i vid tveimonfinalen mot VP. Her så just VP-gjerrar koma ur leikarabossenon utanfyrir TP-huset av Semøyre.
Våpingar tok og tepe av bålet vi ovanta å vinne fyrra finalodestina utovøtlet tro i Eitt. Vånen er tja tepe, om i 17-finalen i Vaje å vinne atter til og i mistvær, må du ikke være der beste. Men korsten i etna i stammen er røkka setningen vi fralikon 3-0-sikre vestere A-ene. John Rödka var ner. Och vi vet ut som han är som man säger tellevare bort det här och sen. Och bestämma till att spela brukar samma taktik. Inte bryta, inte för ut några vägspel. Och det är ju tag att spela begynna vi sen men han lompar igång. För han får i hejna strukan fram. Här var ingen mer i huggersoj såna det visst så i chokarna. Och tappt tror nog. Så det var ju så versionen så jag vet. Ja, jag har haft en höjren att vara lite på landslin men jag har ju hoppat att det lopp att det stod att jag vill vinna till tog spel i musversionen och till vi kör för salt ja. Och till jag man har inte någon mode hopping men till showen ska man till som svenskar danskar såna mittelna. Och så spelade man ju färdigt i finalen. Spelade så inte hemma Tvøroyri. Jag vet att onskål det var och tappade tror jag ett. Och för så spela egen Vaje det bara för just det ja. Det var rätt ja. Men och för så att vinna 3-0. Titta stotla sig upp nu. Det må jag säga. Og i landskapingen gikta eisen oppa stasen i 1926. Alo-spelet var framvis i hasette, men verjoparteren tøkte styrsnaver, tog bare skjeimål for å utjøkne alt året. Og det avhåverda var at Alo-spelet byrja i vanlige heltarattere. Och så tar det finna verje, vi startade med Sigmund här i Midvärne. Och Peter Hammer var en modernare Alo-spacker. Det har man inte sett för. Han kom fram vid att ta in såna. Du minns att jag från Danmark så jag fortälja om att man går för nog för. Ja, du får ju upp. Men det fungerar otroligt gott. Alltså Peter kom fram med tröjan i botten och så var det inne och så var det klar här alltså. Briggan in. Det blev också normalt gjort. Alltså jag får fram vid isen sen som Peter och så jag kan ja. Så får jag vänster isen fram vid och hinner gå åter. Så mätte han väldigt lite efter av batchen och forward var den där alltså han får så av mitten. Så slår man att spela in där eller prata. Mästarheiten 1926 skulle tryggast av senasta leikdei mot i HP og i Gondadel i 2. oktober. Utgjæren mot i høvestaden. Anrite kunne ikke være skriva beter. Fotballsfeberen av Tvøroyri var høver. Enda nøyvekjengen festi og gjerne verilige tepe-fyltjenk som bredte seg om alla sorøytna og i ærar og kjarvi. Vi tar tøyen i halvtid at tepe var en sånn samlande faktorer, altså for alla ödna, att folk kom alla stannar från fyra hit till tepe. Och så hade där ta 6 och uppetrerat. Några helt fantastiska goar och var öliga goar och spelade under alla fotboll och var ja toppen av poppen om man kan säga så. Det var nog som helt i tepe då. Det man förnämmer sig. Jag stod och spelade gåan fotboll alltså. Det har stått lite jätt. Jag tycker vi känner att kona Tvøroyri inte är bunte. Att det här har vi bundet till en dronk i Fropa. Och han är till en. Och var kajen där smyr kom norr. Och ta var det tilltäckande sebra lite torrlin blev bunten med kvar byggt så rött. Då tar jag support för nyer och allt folk kommer land så tog nu att sura det kom norr. Kan se nog svart och vitt. Skalt badnavagnarna så kom med. Tar var gjort svart och vitt. Det var helt otroligt vad Askaren kunde göra. Så utan Askar så var det inte.
Och att det ligger som lite i allt upp här alltså. Det var fantastiskt. Sjøltan hever større og askvara fjølt være sauna i Gondadelle enn til den avgjørende disten i 1976. Bære og Sjorøytene kom og 1000 folk, og de vutgjørte seg av bakkan og estare med igjen. Og i alt måtte jo askvara-tale totta og i de 4000. Og i middelen askvarnar her i dag 800 soringar. Smyril kom fullsetter vid 500 klokkan 11. Og klokkan, eller frutjakvölde, ta fåret der første 300 som ikke ville risikere ligge etter til den her stora disten. Ta kommet her norr, så vi drakna vi at det omlai 800 som kommet bare til å være vi til at Sucha TB bliva färjamestare. Och var jag nervös där mot hoppet där. Det var fantastiskt gott liv. Och så såg vi fram ur skärran till fotboll. Här han en eller annan tvilling det gjorde 3 mål och det var fantastiskt av det. Anche mål kom i fyrre halvleitje, men i 17 halvleitje kjørte TB barst. Som ger sig till att tacka hotnasbarsket. Det kommer nu, lite grann högt in till John Leiber upp, skalla in med ballen. Och bollen ändar i näten. Han ändar i näten. Domaren har dömt mål. Domaren har dömt mål till 1-0 till TB. Men nu skulle vi se alla zebra-litnar, och det ser zebra-turklöjn i över hinemene plänerna. Det är inte lukkuligt som soringarna nu jublar. Första var hotnasbark, ja. Jag hade John Rögård rörde mig första gången han kom med i mån. Så ställer jag återgång på, man måste ha på mallen. In i 16 meter, när tvillingen reser mellan mallen, skjuter han och i nätet! Domaren dömer mål. Det var Trump 2-0 till TP. Inte en gång 5 minuter i mitten, vi måste bruka sekundvis här nu till att måla. Tøyne med målene som TP där. Attor ett av sån praktskott nu från Trump alltså, han har flukt. Jag hade flukt han hade. In med stången. Och så fram till rödkort som rännande ut mot bilen. Vi skjuter han långt fram och här får en tvillingar i vägen och in mot mål. Nu skjuter han i målet. 3-0. Forsvarsfadesa. Att det var en forsvarsfadesa av rang på det. Ja, det var Trond Attor. Det var Trond som att förra senaste söndagen och det kom i 4 mål och i det har han kört 2. Så 3 målet här var alltid John Rögård som med fria. Jag fick lappa läna med mamman och jag tog luppa en på man. De sidste 20-25 minutter, der kan huske, at jeg løb bare rundt og tænkte, hold kæft, det er lækkert. Altså, det må gerne spille en time mere for min skyld. Det var sådan, den der fornemmelse af, at man vidste, at der var hjemme. Det var simpelthen så dejligt. Alle suringarna renner nu inn av vøtlen, hoppa upp rekkverket. Jeg stande mitt ute med alt fatje her, mest tebjæra så ikke opp mot luftene til. Det er ikke skutt som mistja nu til tebjæra som har tvatter opp i Gordon, John, Henrik og Paul Erik. Asmund og Trond tar levera litter av Askvarn og her er Raumor av bästa slän. Alltså alla har så stor fokus på en. Du får slett ikke lov til å huske. Så det er fra en person og så til en annan. Og du registrerer det ikke så i stedet. Man var skrattet og sånt, og jeg var i omklædningsrummet, og det var øyelig folk inne i verden. Skokk var alt bare vekk sammen, altså. Klæger og strøtter og alt bare vekk, altså. Jag blev dansare, första dansare, alla var så rätt och så var det ganska det är 1000 folk vi. Alltså och det var vi turtle och hickor och allt det samma till. Jeg er bange for, at det gik galt ombord på båden hjemme. Jeg husker ikke ret meget den nat.
En känning och allt så kommer på i känner ett så är tar jag åker samman för exempel Lia så är det sanger och musiker. Det är fullspela kassa. Setningen til TP 488 var greier. Masterheite skulle attervinnast, nu 3 år i året. Leikande venjaren John Rødgaard var ferden atter til Danmarskar, annars var Lie opprøtt. Underspelare tråkaus i eisne framåt. Roland Sørensen var ein som nu fikk foten 4 seg. Vi nødja venjaranon Kent Falkenvik var i juni ferdig til Århus av venjigarleve. Spalter var og flere dyster av græse. Samanhalte styrsneia eisne i affærene. Her sykjast Gordon Hofgaard, Sigmund Nolse og Jens Johannesen teka seg av løtten. Og her er det TP-spillere og gjennom frøløte farnir til Hantels. 1988 gjør det seneste kappingar året, tja attasta skansa av TP-linon i flere år, Gordon Hofgaard. Jeg havde Gordon Hofgaard i målet. Det største målmandstalent, jeg har set. Og jeg der trods alt, jeg der voksede op sammen med Ole Kjær, som blev dansk landsholdsmålmand. Og der vil jeg sige, at der var han noget større talent. Som måneder var Gordon en av de helt få vi fører som har haft styrkene, kroppsstyrkene og vektene og han vilskap skal tilkjøre en måned når jeg dominerer i en feltet. Her var han faktisk fremme for sine tog. Gordon, ja, han var helt fantastisk, ja. Det løvligt og soverøytene sett nå 70-årene. Her andar av virksomhet, sammenhalte og årreie. Misnøkt vi utanlandssiklingsna John Nutja Smirle som ber i særa soringar må hjelpast vid dykvinna en stor part av somrunnen, fer folk ur allar i øtne er færa til havnar er motmeda. Sommertøy er unnskyld føramøveren Jan Hestøy færren av Gjera Varstvisse som toppsvimjar i Danmark. Her sast han i danskare kapping under 1988. Og samme år kommer Margrethe drottning vid Fylkje og i fagrasta vekre til Tvøroyri. Sverre Midtjord teker Bøyrasens vekna i måte. TP-managen kommer av sommeren 1988 fulla timater av Flatlandon av fullføra og idrottalige målsetningen. Men TP fær no større målstøve fra HP enn året 4. Johan Nilsen hever vi heppnar i hånd framt eit stivust atterlig skifte av Hanalinon. Åren liene teka avgjørende distans og innan mittlen i landskapingen møtas de i steipafinalene av utanveltamøvøtlige Sante. Tja smadranjuna Sante gjørdes det ein ogleimande løtam er få landsens beste fótbóltslið her er spela så tojande dist. Ankersvegna verda som vi finner samband vi Gandheimen til det snu som fotboll. Vi halte at det sett som spår som ikke djupt. Det er nekver at han som bæg høtt og til forholdet til TP-livet og som så til finalen at her finner til uibori at fotboll var nega som man kunde strempe etter. Det er ikke iva seg at det var tøytning for eisen tanudforsli som vi sjåva parstre av i samtøytning at han beinleis avskan fra bæg fra at her steipafinalen, men eisen fra tog at fotbollen ble kvaktor og på en helt annan måte i samtøytning. Vi steipafinalen, men eisen vi tog sambandet som man heier særlig til TP. HP vinner steipafinalen av Eitt. Men i landskapingene hever TP 4-månen. Ta i liene møtes da Tvøroyri og i seneste leikomfære, stender TP CV Janleitje, HP skal vinna, skulle targeras for jammerstarer. Hever lagt opp til ratta FM-finale, og Tvøroyri var avskåret med et sett enda dagen. Her Stappe, Sigmund leier sin nye, tok hentner av botten inn i Brossteinen, da han var botten. Og det kunne se ut til at det Ola Jaken. Så fer han til bollen, så skjuter han, og han i Nederland! Han i Nederland, HP över skåra, og HP 8-1-0.
Det og de som halda at hesendisteren var avgjørter av taktiska bårenon, meira enn inni av vatlenon, og at Johan Nilsen vann hetta talve av Kent Falkenvik. Det är väldigt god alla så tar skulle packas in. Tar Palle Däcka i Henrik, Palle Askam och Eiondal Däcka i Trönt och Elias Mikkelsen Däcka i Osmond. Det var man Sverige där fyllt av alla ställen. Och att han fyrt här var Olle Kristoffersen svipare. Det har lyckats väl. Det har blivit lite plås av dem att spela. Och här är ivrigare att komma fram efter sina näckfalt fram och gardera sig ytla. Det passar akkurat det som vi dattla och att det vi har så alldeles att hade vi Hera och Hera Nolso och Kara Nilsen och Suna Jakobsen. Att lugga kvitcher. Passar det så öjliga väl. Får allvengar så var det att runt här och det. HP strøtte seg til en tepran, men har vunnet 2-1 av tepe hentet dagen av Semøyrem. HP-lyskiparen Eifen Lamauke tog stått sammen om etter dysten. Det er så spennende at det var nærmere på at jeg bare først, så at det gav fotballspill så vi faktisk alt. Her høtte Jøttengengen at jeg snivå i spillen, men det som vi levde mest på at det var målallåpene, vi tar følger alle bare, og det tar vi rundt at liv på. Og det lukkes for så vidt, det var 2 skjøtt målallåp at vi fikk akkurat mål på. Det har jo tapt i måte HP i Sjore, det var jo rævlige kjetter, altså. Det jag tar fjärs. Det är inga så värt. Det var ju fyllt samma vi havna man launar. Så det var bara det syrkliga ändan att ta varje simpel ända så känner att jag följde ju ordentligt att det var alltså inte upp på det. HP har omrökerat center och här kom nutcher alla bara i HP och det var funkligt, det var bättre än åkra, så det hade kommit stitch. TP var i 1924, en så are 4, Eitt sti og stotter av vinnamastarheite. Henning Seistrup, og i nøkker år framanundan hei vært yrkesleikare i franskon fotbollte, tog vi som nøkkerleikande venjare. TP hei og rønte vært i afralut kappingar år, men UF flattaist ikkje vi i 1924. Her skårar UF et vekkorsmål av Semøyre. Herman Midtjord litter bolten vid frysparket inn i TB-brostheijen, og her setter Sam Jakobsen han heknesli og i nete vid høttenon. Kapprenningen mittlen UF og TB helser til senasta kappingardagen i 1924. Ta trykja av fullføringar skjer søtt søvelige mastarheite, og i fløttergjere vid 3-1-sikre av B36. Birgit Thomsen sender bolten i virret til Meiner som var foten og i nete! 3-1 til UF! 3-1 til UF! I 1924 får Daner reisning av Sucha, hva doer i Henrik Thomsen, evalest besta føreska fotballspilleren om Temonte. TB-jaren ferdig til Danmarkara skola, men til beina veien at han vinner seg skjete av Linon Kjøp i 3-5 og i fremstå danske fotballsteldene. Og såleis verer han presenteraver og i danskon sjånvarspe 6. september 1924 etter 1-0-sigeren kjøp i 3-5 og Åpen og i Udrøtterparkene og i Kjøpmannhavn samme dag. B93 levede angrebsmæssigt højt på enkelte gode dribleture af Lars Hansen og først og fremmest Henrik Thomsen, som får bolden her. Henrik Thomsen har fået sin fodboldopdragelse på Færøerne, og han kan blive bedre den dag, han lærer at administrere sine dribleture. Og verelige tjøkkenobrotte og i danskon fotbollte færføringeren 13. oktober 1924. Og heimavøtle av Østerbro stadion vinner B3-5 2-1 av danska mestaralino Veilen. Henrik Thomsen legger opp til 4 målet og skjuter sjølver siersmålet. Veile av 8-1-0, men her sast Henrik Thomsen vid gåvare sending legger bolten 4 føtterna av landslidsspilleren Jan Højland som javnar til 1-1. Og løtosettene avgjør Henrik Thomsen dysten. Her fer han bolten etter en gåva sending inn i brostheijen, han snøyder verjelegaren, og vid gåvens gåte trygger han B3-5 sigeren av danska mestaralinon. Jag förstår helt rångt att vi ska gå i HP och är spelaren HP och
som var nere i Kvitthörs prövat, men det var inte som gjort det. På en måte var det funnet att få det avpröva och visa att man först fotbollsspelare kunde gott vara vi. Henrik Thomsen ville atter til Føroyar, og tog gjørte stekkeren i dansk fotball til stotter. Langt av sommer i Nordjandre Fors var han atter i bandonsfellanen. Ta hei tepe langt og lakse trykt av Mastara Kaus, vi enare manning, som flere halta vil at det beste til felanen nærkrantøy. Ja, jeg er jo passet til det beste tepe jeg snakket over. Og du kan det var så godt, og spilte jeg vet ikke om det var vond, og Henrik var nere, han kom hjem, og han satt av punchen i början av kampen, og til accepterar han som han går ut med öra. Alltså gott vär alla bes samma skulle Svainbjörn och Tvillingen. Men det var ett otroligt gott liv. Och det var några unga krafter kom fram med det. De är inte slömma att säga. Roland och Roger Torstensson. Det gör ju öliga gånger. Och det är 5 alla spelare. Det var Henrik och Osmond och Trond och Svainbjörn och Vilmont. Och det är alla spelare i vi ser landslagsklassen. Så han säger upp hej en trupplag att ha. Han är 6 eller 5 alla spelare och han måste så köra Trond att mina. Roland Fors att i världen. Och lever öllan allopsina. TP skärra i fram ur 1900 fors och var i flotche för sem. Knusande største granner og Hape, som var nummer 2, tala 4 CM, 5-0 i Gondadelle og 5-1 av Semøyre. Nødger og i TP Alopnon i 1900 fors var Øslendingeren Sveinbjørn Danielsson, som gjørtes toppskjøtte i landskapene til året. En TP en tvillinger kommer her fra Våten, og så det atter en fire, som fire, høgst en fire, og Malmar vil han ikke, han får i malet, han kom av Sandra, og får i malet, og TP løyper selv, han det showlaser, og kvann det der nu, kyssa og klappa og fauna. Det var atter det som her, luttle, laie, breie, hera breie, men djerve, og framfusne tvøra med en Svein Bjørn Danielsson som skjeit. Det var framsøkjelig, og alle fotballster borster av. Og noen gåer egnar ikke leikere. Så man slapp å være parster av det. Det var utrolig stort litt. Alltså i Fors alltså jag följde så att det var bara spårning om alltså det var inte spårning om vann, det var spårning om hur snabbt vann, ja. Och nu har vi spelat vi flera år liggande. Jag har inte fallit samma. Det var som det var en avgränsspårning. Och pant in mot Malman, där tar han misran åter. Och tvillingen lägger sig att och sparkar in i målet. Och för att tvillingen där var tankarna att göra det samma där vi så i familjen. Han var kvikre slunja foten att romse bollen och pomse in i målet. 3-0 till TP. Tja tvøyboron Osmonde og Trønten Olsø fauna åren i fyrsta lige tja tepe dyra bæra løter som der ræver om varvaida. Og te hava der gjørst av ensliston, tøy bajer hava prutt kvarsutt rom i tjattlaren heima tjassar sjálvon, vi ser støkkon minnesloton. Hette så trøttsnar som okker spelt jo i. Og i 76, men det er hei nummer 12. Og i 76, ta hei går første reklamene. Det var Siso, og hente hei nummer 9. Og så og i Fors, hei går heisi reklamene, og hente hei nummer 9 igjen, det tror jeg. Havas tepe var hun reppe i at endurvinna mestarheit i 1901 fors, så havmast kortene tekjen til en allujan til attergångt. Av linon fra 1900 fors og farner Henning Seistrup, Sveinbjørn Danielsson og Vilmont Mikkelsen, og te misser og merkest. Og i Gondadelle tepe fyrir dikkon avsikre og i topptesten om at i Hape. 6-0 sigeren til Hape avgjørende og i kappingen tarra mittlen og mestarheite 1901 fors. Det blev för anstått att köra vi tillsammans Allops doin eller trin. Det fungerar väldigt gott så Osmond runt om vi har ju upp mot 1900 fors, men det blev för anstått. Man skulle ha haft
nya krafter att sätta in och till vår kört. Tar henka og igjen, som av TV-linjen fra 1976. Nå markedet det seg til innandora fotbollt, kveld om vikene og i TV-høtlene. Her det Peter Hammer, John Rutgard og Henrik Thomsen i Parstem. Og i omklæringarrummen og ganger pratet det Ole Jam. Og en så fyrr tonen framvis gasslige prikante. Jeg forventer ikke mere af dig i dag, end jeg gjorde for 20 år siden. For 20, ikke? Det er det samme. Ja, det er det samme. Kanskje 30. Nej, du var nok for nok, det er det, du mener. Det skilst av ætlum brøkton at samveran etter dysten, begge søgna mittlen og vi tar som kappast vær i måten, hever ikke minst å sija fyrir hesar menn, og jeg har haft sånn eksamen fra at jeg var unnskjer. Spelarna så TB och hade det så öliga gott samman. Det var gott att få in där i vattnet, men ofta för det allt för en start. Det var snällt. Jag glömmer inte att ta och det vann ju vissa versionerna och kom så sent om natterna. Vi diggvinne, känner jag. Därlandet tar en för klockan 1-2. Det var flera såna här första spelaren till TP. Minns Peter Hammer och där är. Det var Kaini och kom bort och gratulerar. Så det var god kanalskap, det var det. Och i alla dessa kappingen så må jag säga att största alla spelare nu var goda vinnare. Ja, halt av myndliga fitte för var samma vi alltså. Och otroligt sympatisk för det. Allt var otroligt goda vinner. Och så går vi in och blev en goppa så går inte kommer med goppa. Och så är det så och går hålla samman in. Det blir en vinskap för Löv, ja. Så de det väl 3 halvlek, det må jag säga. Och det är liksom gav och hot till att vara alene. Inte bara utrotten, det var just det sociala att man och ölbygden nästan. Allt var alla hur öppnar. Det var otroligt stolt. Det var till minne för Löv. Och det är också många slutningar som det. Det är ganska märkligt att säga att ungefär kommer att bli så goda åter, men alltså det är som möjligt. Slett inte. Det är inte ena för åter. Allt kan man könsskola och till vattnet då på Osland Arbeids, va? Är det 2 av det? Vad är nu? Och kämpa. Och så nu vaknar Arne Pedersen. Jag tänker det mig. Sist det gör vi att det här. Ja. 66. Jag lugnar nog har en som det. Nej, det var 35. 66. Så får det bli dickvinn i henne. Nej, det flyger snart. Inte både och det blir höra så.